Salut, alles Hey, gutt? Serge. Jo, jo, Gesäis bësse midd aus, jo? Ja gutt 3 Auer, ne? Hey, kuck mol wat s de am Programm hues! Hey Andy, salut. Do giff ech och net eragoen, ne? Ah jo, so, merci. Du hues gläich Conquest of Paradise dran. Geil, mega, Gewalleg séier. De 25 Joer Chartbreaker. De längsten Chartbreaker vun der Welt.